তাদেরকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। আজকে বিজেপি ছেড়ে, সিপিএম ছেড়ে তিপ্রা মথাকে জয়েন করছেন, তাদেরকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। YTF long live. Long live, long live. TCF long live. Long live, long live. Long live, long live. মহারাজা। মহারাজা। Chini Tipra Motha bo rohoya, chini oro musa sujak chaphai di himbo borok rihoya, ani hamjakmani, hoito ang kwlai pho tongtho, Tipra Motha mwsa khe mwsanai, Tipra Motha thwi khe thwinai, aboni ang ani je joto bai shanti sampriti kok khuksalai swngjaknai hinwi ang mani khaiwi tini o Tipra Motha o samil phaiwi. Jotono hambai, khulumkha. Tini o je social media no tei bishes khaiwi Tipra Mothani warriors rokno, tamoni bagwi hinkhe chwng tini oro ST HC miliwi chwng 46 family tei 162 voters chwng oro BJP no, chwng swkang phuru BJP CPIM khlai laimani abono borokni je protishruti rwmani, kok rwmani, abo chwng tabuk 5 bosor thangkha teibo sorkar phaikha, aboni phaisingo bo chini kami kami elaka o chini kunu develop kwrwi, chini chukya rokno tini takhuk masa tongo, bo tini kaisa nok baiwi bini nukhungni borok dera baijak, amotwi rok kwbangma request khaijak, amoni phaising bo chubajakmung kunu kwrwi. Aboni bagwi chwng tini jara chwng phainai rok bubagrano hamjagwi, bubagrani khairokmano chwng nugwi, chwng tini joto thansa khaiwi Tipra Mothao chwng yak romlai phaikha, bwskango bo chwng joto thansa khaiwi no bini loge tongnai.